Comme un amant des étoiles scrutant le firmament de son cœur, comme un guerrier qui s'enjaille, nourri de ses mondes intérieurs, mais comme un homme dépassé par un siècle de stupidité, je retranscris mes idées pour qu'on ne puisse oublier que l'avenir est incertain pour ce corps fait de chair, mais que la pureté du destin se jouait à la lumière de nos propres pertinences, mourant souvent sous l'inaction, quand aveugle à nos errances, on se rit des rébellions. Le changement entend nous effraie comme un enfant qui a peur de grandir, tout en maudissant le passé et en craignant pour l'avenir. Manipulé comme des pantins, on a perdu jusqu'à la vue, et dans des jeux plus qu'enfantins, on s'imagine plein de vertus. Ces mondes sont ni un jugement, ni ne se veulent condamnation. Je vous offre simplement le fruit de mûres observations. Le premier pas vers la maîtrise n'est toujours de la clarté, même si cela parfois nous grise, là est la voix pour s'élever. Je m'accompagne d'une mélodie personnifiant l'indifférence, d'une humanité qui s'écrie, tourmentée de son indigence. On a oublié le cœur, on a perdu le tout sentier, ainsi même l'on s'écœure en refusant de s'écouter. À l'impossible, nul n'est tenu, et le passionné de la vie comprendra sans retenue qu'il est lui-même l'infini. Après avoir bravé ses peurs des millions de fois s'il faut, il révélera toute son ardeur par son travail et par ses mots.